panyanso voice box a Andrew Masakubanda kuchokera ku Mangochi Concerned Citizens akulankhula kuza mtundu wa Malawi kuti kusawina kwa mgwirizano wa DPP komanso UDF pa chisankho cha 2020 zidakhala bwino chifukwa kuti udakatha kuyika pa chiopsezo moyo wa Profesa Peter Mutharika. Iwo akulankhula zimene zifukwa kuti zikuoneka kuti achiwina Profesa Peter Mutharika atipere muluzi nkukhala vice president, atipere muluzi pa mgwirizano umene uja sadapite mwachilungamo mowakonda a Profesa Peter Mutharika ankapita kumene kuja ndi zifukwa zokuti tsiku lina mwina adakatha kuwapanga chipongwe a Peter Mutharika ndi cholinga chokuti iwowa atenge upresident. Ndeti khali modzi pano panyasa voice box kuti ndivoti Andrew Masakubanda akuti bwanji mankhani imene ndipakamaliza timati musangochoka mutuze maganizo anu in the comment section below pompano panyasa voice box. Moni amalawa nzanga kulikonse kumene tili. Taswera bwanji tonse, taswera bwanji. Ndabwera ine m'bale wanu Andrew Masakubanda, nzika yokhudzidwa kuchokera mboma la Mangochi, amene ndine mneneri wa gulu lathu, pressure group yathu ya Mangochi Concerned Citizen, nzika zokhudzidwa zimene cholinga chathu ndikuonetsetsa kuti anthu akulandira zimene akuyenera kulandira, anthu akulankhula zoyenera kulankhula, anthu sakuphwanyiridwa ufulu. Amalawa nzanga madzulo ano ndabwera ndi nkhani ziwiri kapena zitatu zimene ndikufuna kuti ndifotokoze. Zina ndifotokoza m'mafanizo, zina ndifotokoza mu zimene zikuchitika. Choyambirira amalawa nzanga, tigwirizane ndi mawu kapena chiphunzitso cha anzathu achipembedzo cha Chisilamu amene amanena kuti chilichonse chimene chimachitika chifukwa choti Mulungu walola. Ngakhale ku Chikhristu chimene chiso chilipo, koma ine ndikuchifuna kuchita koti mawu amene chiphunzitso chimene Chisilamu chimaphunzitsa kunena kuti chilichonse chabwino ndi choyipa chimachokera kwa Mulungu. Amalawa nzanga, madzulo ano ndikufuna kubwera ndi mawu awa amene ndikufuna kunena kuti nthawi zambiri chinthu chimene timachiona ngati nchokhumudwitsa chimakhala kuti chikuchitika mzifukwa. Palibe chimene chimachitika m'moyo uno ife achinyamata tidziwe chimenechi, ife akuluakulu apakati apa tidziwe chimenechi, komanso okalamba adziwe chimenechi. Kunena kuti chinthu chilichonse, kaya ndi kuberedwa, kaya ndi imfa, kaya ndi kutukwanidwa, kuchitidwa chipongwe, kumenyedwa, china chilichonse, kaya nkusangalala, kaya nkuwina kuja nkuwina mulandu, kaya nkuluza mulandu, kuwina business kapena kuduka business, chilichonse chimachitika ndi zifukwa, ndipo mkatimo mmakhala uthenga. Koma chifukwa choti ife sitidziwa, pamene talandira zinthu zimene zikuoneka ngati zabwino timasangalala osadziwa kuti zabwino zomwezo zimene zingathe kutipha. Mwachitsanzo, 2019 anthu atawina, Profesa Peter Mutharika ndi chipani cha DPP atawina, zidaoneka ngati kuti ndi tsoka kwa a DPP, kapena zidaoneka ngati ndi tsoka kwa Profesa Peter Mutharika, zidaoneka ngati ndi mwayi kwa Achakwera, zidaoneka ngati ndi mwayi kwa Malemu Chilimanzima odzutsa ndi mtendere, zinaoneka ngati ndi mwayi kwa a Joyce Banda. Chifukwa ngati mukukumbukira, muona nena kuti mayi Joyce Banda anali munthu woyamba kulankhula zonena kuti ine sindipikisana nawo chisankho chichitikenso, ndipo ine ndisapota Achakwera. Anali woyamba. Ndipo izi zitachitika, upo utachitika, anthu anapita m'makhoti, khoti inagamula kunena kuti a Profesa Peter Mutharika sadawine ndipo chisankho chichitikenso. Munaona zitachitika zimene zija, khoti zigamulo zidachitika, a DPP anapita kwa appeal, court of appeal, kukachita appeal, koma
analuza. Timu yonse ya DPP, chipani chose, kuphatikizapo mwini wake Profesa Arthur Peter Mutharika, adaoneka kuti anathodwa kwambiri kupatula iye kapita profesa. Adaoneka okhazikika, osatekeseka, osapanga matukutuku. Anthu m'misonkhano takhati kumva bwana mwafatsa kwambiri. Bwanji mukulola mademo wa bwana akupusani inu lamulani asilikali. Profesa sadachite chilichonse. Mawu osiyanasiyana adavatsidwa profesa kufatsa kwambiri, okupusa, kudekha, kukalamba, watopa, chani, zambirimbiri. Anakhala chete. Ndikufuna ndifotokoze izi ndipo munditsata abale anga. Nkhani yayikulu ndionena kuti chilichonse chimachitika ndi zifukwa, ndipo chimachitika mu nthawi yake. Mulungu amalola kuti chichitike, kuti tiphunzire kanthu, kuti tipulumutsidwe kapena apulumutsidwe anthu ena kudzera mwa ife. Zoyipa zidachitika, mademo adachitika, chisankho chinabwera, munabwera slogan yonena kuti tione zina. Koma zinazo sizinatchulidwe. 2020 tinaona mgwirizano pakati pa UDF, Profesa Arthur Peter Mutharika ndi running mate wawo Atupele Muluzi. Anathamanga pa ground, anachita kampeni. APM adaenda, koma amaenda molemekeza chifukwa iye anali atalengeza za lockdown. Nde adasankha kuyenda patali polemekeza ma measures nthawi imeneja COVID-19 itafika. Tinamva anzathu atonse alliance akunena kuti akunama COVID-19 kulibe. Profesa Arthur Peter Mutharika ndi chipani chake akopa COVID. Chabwino, zimene ndikufuna kufotokoza kwambiri ndi zimene ndikubwera nazo apa. Nkhani iyi idaoneka ngati Profesa Arthur Peter Mutharika ndo atsoka, koma lerolo kutengera zimene Atupele Muluzi alankhula, ndaona kuti kuluza kapena kuti kupambana kwa aupo oyipa otenga dzikoli opanda cholinga chenicheni, nakhala kuti akanakhala kuti anawina Profesa Arthur Peter Mutharika, running mate wake kapena kuti vice president akanakhala Atupele, ndikuona pali chiopsezo choti mwina a Profesa Arthur Peter Mutharika akanatha kuluza moyo. Akanaluza moyo bwanji? Akanaluza moyo chifukwa chonena kuti potengera statement imene Atupele Muluzi alankhula, yonena kuti iye wazindikira kuti a Profesa Arthur Peter Mutharika ndi nkhalamba, watopa, ndi mapatsa ulemu asayimire apite akapume. Mawu awawa ndi maganizo amene iye akhala kuyenda nawo olo nthawi imene iye amafuna kukhala running mate, nthawi imene iye akanakhala vice president. Bweza akuona kuti mkulu watopa uyu akapume. Njira imene akadayichita ndionena kuti akapume uyu upresident mtenge ine nyamatane. Izi ndikunena potengera statement imene Atupele walankhula lero, imene dziko lonse ladzidzimuka. Ndiye ndabwerera m'malemba anga, ndabwerera ku chiphunzitso cha Chisilamu, ndabwerera ku malangizo ena ndi ena amene anthu amalankhula odziwa kulankhula nkhani. Ndaona kuti chilichonse chimachitika nzifukwa. A Profesa Arthur Peter Mutharika, Mulungu amakukondani, Mulungu amakonda, adateteza kwa mnyamata uyu chifukwa akanakhala kuti ndi vice president. Maganizo awa alankhula lero kuti akalamba. Kodi kukalambako iyeyo Atupele Muluzi wachepa lero zaka? A Profesa Arthur Peter Mutharika amafana nawo chaka cha 2020 chija, pamene iye amalola kuti akhale running mate ndipo akawina iye adzakhale vice president. Anali a Profesa Arthur Peter Mutharika ali mnyamata, Atupele ali wamkulu. Ngati lero akutha kulankhula kuti a Profesa Arthur Peter Mutharika akalamba, choncho apume. Kodi amalawi anzanga, inu simukuona nena kuti iye nthawi imene amanena kuti amavomera kunena kuti ndikhala running mate ndipo ndikhala vice president tikawina, plani yake inali yonena kuti amkulu ndokalamba ndidzangomenya theke kapena adzafa mwachangu ine ndidzatenga president. Kodi kupuma kumene akunena lero kuti asayimire chipani chake cha DPP, nkumanena kuti akapume wakula watopa.
Kodi maganizo amene wakubwera nkhani yoti yeye akuyimira chipani chake ndipo alamula dziko. Kodi maganizo amenewa tinganene kuti munalibe mwa iye abwera lero? Ineyo kutengera ine ngati Andrew Masauko Banda activist ndikuona kuti maganizo awa atupere anali nawo kuyambira kalekale onena kuti awawa tikangowina bomali awawa ndi bwino atsogoza. Chifukwa nthawi zambiri anthu amagwiritsa ntchito akapume. Pa nthawi imene mukufuna kulimbana chinthu kuti upeze china chake manati akulu abola akapume ine ntenge malowa. Choncho lero ndikufuna kulengeza kubanja kapena kulangiza kukulimbikitsani banja la DPP. Mulungu amakukondani komanso dziko la Malawi Mulungu amatikonda. Chifukwa izi zikadatha kuchitikaso ngati vice amene amafuna akhale vice president lero kumunena munthu amene amafuna akhale president wake iye akhale vice kunena kuti akulu akapume. Maganizo amene wanali nawonso 2020 zidangochitika Mulungu kukonda kunena kuti ayi Professor Arthur Peter Mutharika asiye awa atenge chifwamba walande boma aoneke ngati alanda boma atakonza sokale kuti saitha boma anyamula koma satha kuyenda nalo adzingodzigunditsa. Choncho ndikunena kuti kuchoka 2020 kufika lero a professor atetezedwa komanso zathandiza kuti 2020 to 2025 tidziwenso kuti atupere muluzi ankaganiza chiyani amaganizira chiyani a Professor Arthur Peter Mutharika. Izizi sizobisa iyayi poyang'anira ubale umene unalipo mbuyomu onena kuti afuna kukhala vice president monga ndanenera lero akamatulutsa mawu aonena kuti professor wakalamba zikutanthauza kuti nthawi imene amanena kuti ndikhala mgwirizano ndikhala vice president kuvomera running mate kulimbikira konse kuthamanga 2020 kupita uku zimene zijankachita akuganiza kuti ine ndigwire ntchito kwambiri for president ndikhala ndine uyu ndotopa kale akapuma. Tikatero tikhala tikulakwitsa chabwino. Ndiye ndikufuna onena kuti kodi pali nzeru zanji kukalankhula zimene zikuntaja kumene Professor Arthur Peter Mutharika amene akunena kuti akuyenera apumeyo wakhala akupitako ndi dzimanga. Umboni nda mfumu a Paramount Chief akawinga. Umboni ndi anthu akumachinga, anthu akudya chitedze atupere adachita chiyani? Iyeyo wokhala mnyamata anapita ndi matraki kukagawa chimanga kumachinga. Iyeyo ndi unyamata wakewo bwanji sananene kuti akuluakulu ine ndabwera kuno ndikudzalengeza onena kuti nkhalamba oyenera kupumayo akafuna kuti abwere kunadzagwereni chimanga musalandire chifukwa chimangacho akupereka ndi okalamba ndipo ndioyenera kupuma. Tsono kupuma kumukuone chifukwa chionena kuti inu mwatumidwa ndi achipani china chake chimene inuyo tikudziwa kuti pali chifukwa ndipo ndifotokozera. Chabwino. Ndiye choncho tikufuna ndinene pano nena kuti khalidwe ili silabwino. Ndale zoyamba kunyozana kutengera zimene bambwano ankachita pomunyoza malewezi kuti amamwa mapilisi 20 munthu oti anali vice president wake. Mukutengera udyo atupere muluzi. Mukutengera udyo Baibulo komanso Korani manena kuti tilemekeze akuluakulu makamaka amene ndi anzeru ndi makhalidwe odzilemekeza. Inuyo mwayiyamba udyo ndale izi simuzitha. Ndikufuna ndikupatseni chitsanzo atupere komanso nonse abale anga mmatsata DPP UDF sindikuchita ataki UDF sindikuchita ataki atupere koma ndikungolankhula zimene atupere alankhula ndikuyankhapo ndikulankhulapo maganizo anga. Kodi akulondola akanena kuti apita akapume kapena nene kuti aliyense wamkulu akapume? Zaka zimene atupere adatenga upresidenti kuchokera kwa abambo ake ndikuyendetsa upresident. Chipani cha UDF ndikusosoka kufika poti kukhala kuti chaluza ma MP. Iyeyo ataona kuti wachiononga chipani chija nkuchita resign kuti ndale ndasiya chipaniso ndasiya. Ndikuchitenga amayi Lilian Patero amene ali achikulire amene titanena monyoza ndi kuti ndi okalamba. Kwa iyeyo chifukwa iye ndi mnyamata akudzinena kuti ndi mnyamata. Kodi tikayerekeza ulamuliro wa amayi wa iyeyo atupere nthawi yoyamba chatangotenga ulamulo kuchokera kwa bambo ake ndikudzautenganso panopa. Pakati apa amene anachiyendetsera chipani amene anachigwirira chipani Mai Joyce Banda Mai Lilian Patero. Kodi pamene tinganena kuti chipani chinali chamoyo ndipati? Chipani chamoyo chinali nthawi imene
mayi Lilian Patera atatenga munthu wachikulire. Ndiye ndikufuna ndifotokoze ichi. Kutengera kwa ine mene ndimaonera ine sine wa DPP, sine wa UDF, sine wa MCP, sine wa PP, sine wa chipani chilichonse, koma ine kutengera mene ine ndimaonera ndikuona kuti wolemekezeka bambo Atupere nzeru za utsogoleri kapena mphatso ya leadership alibe. Chifukwa mukaona kuchokera nthawi imene anatenga upresident kupatula kuti akuthamanga kuti akhale ngati akugula mavoti ndi cholinga choti adzachepetse apeze mavoti, cholinga choti adzachepetse mavoti kumwera kuno, chifukwa chofuna kukwaniritsa kuti chipani chimene chidawaphunzitsa iwowo, chipani chimene chidapanga iwowo kuti akulire kunja kwa dziko lino, chipani chimene mbuye wawo wa chipani chimenecho ndi amene adamupatsa dzina iyeyo. Zoona mbiri, history, it is the best teacher. Chifukwa sitingadabwe lero kunena kuti Atupere akupita ku MCP, chifukwa ubale wa MCP ndi banja la Muluzi sochita kuufunsa iyayi, si wochita kuufunsa. Sukulu yonse imene aphunzira potengera meti mamvera situzati zona nzotani, koma sukulu yonse aphunzitsidwa ndi Kamuzu. Komanso kuonetsa kuti ubale unalipo wamphamvu, chipani cha Malawi Congress Party ndi banja la Muluzi ubale sungathe, chifukwa mgwirizano wa UDF kapena mgwirizano wa chipani cha UDF ndi MCP unayamba munthawi ya abambo ake Abakili Muluzi. Komanso tikufuna tinene pano kunena kuti demokrasi imene inachitika m'dziko muno amene adachita kapena kuti kusintha kwa kubwera matipati sisinachitika chifukwa cha mphamvu ya Muluzi, sisinachitika chifukwa cha mphamvu ya Muluzi. Andeni mukaonetsetsa muona kunena kuti kunali Alfred Upinde, kunali Patrick Mbewe, kunali Makhumula Nkhoma, kunali Edward Bwanali, kunali Dumbo Lemani, kunali Harley Thompson. Atchuleni anthu amene anamenya nkhondo mothandizidwa ndi Akamulepo Kaluwa, munthu oyambirira Akamulepo Kaluwa ndi nzawo wina amene ankamveka pa Channel Africa. Imati ikangokwana 7 kokotonse timakhala pa wireless kumamvetsera Kamulepo Kaluwa akutokota osati masewera ndi kudzabwera Chihana kudzakhazikitsa kufika kuno zala zawo ziwiri zili mmwamba simbo ya Ford. Amenewa ndi amene anamenyera nkhondo. Amenewa ndi amene tinganene kuti anamenya nkhondo kufika kumapeto pamene zidangochitika amene zidachitikira kaya chifukwa chochenjera kaya chifukwa chachani ndikupezeka kuti yalowa mboma ndi UDF. Koma chilungamo chake chipani choyambirira chimene chidachidziwa m'dziko muno anali a Ford, amene anatuluka Achihana kufikira kwa amanga Akamuzu kwa amanga Achihana. Kungotsika pa airport anafikira kuvala unyolo. Ndiye chipani choyamba cha demokrasi chimene chinabwera m'dziko muno nthawi imeneyo nkuti UDF ili pressure group. Ndiye tikufuna tinene kuti ife tikudziwa, ineyo potengera ine mene ndikudziwira, amene adasokoneza dziko lino kapena amene anaonetsa kudzikonda, tikuuzeni ino Atupere chifukwa cha kulankhula kwanu kosakhala bwino. Ndipo mwakhala mukunena mobwereza kunena kuti udani wanu ndi DPP chifukwa chonena kuti inu mumadziwa kuti anakuberani boma. Ndikuuzeni kuti amene anakuberani boma kapena anakubetserani anakupangitsa kuti mube boma ndi a Muluzi, pokana kutenga anzawo amene anayenda nawo onse ndi atchula aja. A Brown Mpinganja anali mmene mu nthawi imeneyo, anga Ntafu, a George nga Ntafu anali mmenemo. Ndiye nawonso amene mungatchule, koma iwowo adakana kuti achite convention anthu chipani iwowo popeza naye atatumikira 10 years. Adasankha kunena kuti iwowo achite point kukantenga bingu. Kusiya anthu amene avutika naye amene anampatsa mpata kuti abwana 10 years tikhala ninu. Iwo ajama moti anene kuti 10 years ndatumikira, tiyeni sankhani wina kuti alowe m'malo mwanga ayendetse chipanichi. Anakatenga bingu. Modzikonda nkunena kuti iweyo ukhala president chabe koma chipanichi mwini wake ndikhala ine. Iwo ukhala president wa dziko. Chipani cha UDF nkukhala cha iwo nkudzipatsa udindo ati ine ndikhala chair. Pochita zinthu amaona ngati akupambana pamene nkhani ndi yomwe ija. Yonena kuti umatha kumachita zinthu khala ngati ukuntchera wina ndale, osadziwa kuti Mulungu afuna kukuchotsa kapena kukulipira pa choyipa chimene unachita anzako. Tinene muona pano
akuluakulu aku UDF ambiri adadandaula kuyikidwa kwa Bingu pa mpando, chifukwa munali anthu mu UDF amene adawathandiza Abakiri kuti athe kulimbana ndi chipani mwachitsanzo ngati ya Makhumulankhoma. Amwalira akudandaula atagwiritsa ntchito mabasi ayanuyanu ndi kuwalemba kuti zisintha kuwalemba kuti zasintha, kenaka kudzalemba kuti zisintha. Pamene tinaona Brown Mpinganjira, Makhumulankhoma ndi ena nkuyambitsa chipani cha NDA nda chifukwa chopanda chilungamo kwa Abakiri Muluzi. Ndiye izi ndikufotokoza kunena kuti ndi bambo anu amene anachichotsa chipani cha UDF mboma osati Bingu ayi. Akadakhala kuti atamuyika pa mpando kumuza kuti akhala ijeni akhala president pa ukandidate wa president, ndi kumuyikanso kukhala iyeyo chair kapena kuti president wa chipani cha UDF, ndikukuwuzani akanatha kuchita control chipani, akanatha kuyenda ndi chipani. Kwa chifukwa kuti anakhala president wopanda chipani chinali ndi Abakiri, chinali ndi bambo anu, nchifukwa che Bingu anachoka. Choncho tati tungokuwuzani chifukwa tikudziwa nkutheka nthawi imene zimachitika zimene zinuyo popeza munali kunja. Chidani cha inu ndi DPP sichoona ndipo simukulondola. Komanso ngati chili cholinga chonena kuti mmamona kuti munthu wakalamba mmalakwitsa pofuna kuti mukhale vice wake, ndiponso mwachedwa kuona, mwachedwa kudziwa, chifukwa ifeyo tikudziwa lero tikukwikirani mawu mkamwa, kaya ndizoona kaya sizoona, tikukwikirani mawu mkamwa onena kuti mukunena zimenezo chifukwa cha ubale umene mukumakhala kupita kuchikangawa, kumapita kuti kupita kuti. Chiyambire mavuto a mdziko muno inu simunayimepo straight nkulankhula zomveka kuti achakwera alephera. Simunayimepo inu nkulankhula momveka, kudzudzula momveka kuti MCP alephera. Mmalankhula ngati mavuto wangochitika, palibe amene wachititsa mavutowa. Choncho ngati mukufuna kapanga mgwirizano ndi MCP simulandu, chifukwa UDF sikhala koyamba anapangapo bambo anu, komatu anamenyedwa. Anapangapo bambo anu ndi Atembo, ndipo Bingu anawina. Choncho ngati inuyo mukufuna kuti mupange zinthuzi ngati family issue, chimene tingakupempheni mupange ubale wa inu ndi chipani cha MCP, chifukwa UDF anthu adakayifuna, ndipo a UDF ndikudziwa mamembala ambiri sangakondwere kuti apange ubale ndi MCP. Icho ndiye mudziwe. Ndichoke pamenepo ndikufuna ndifotokoze onena kuti amalawi anzanga, nthawi yakwana. Tiyeni tipange ziganizo zolondola, chifukwa choti achinyamata amene akunena kuti ndi achinyamatawa akuluakulu asiye mpando. Ifeto achinyamata tayesa ndi amene atipangira mavuto awawa. Nthawi inoyo si nthawi yoti tivotere chifukwa cha unyamata iyayi, koma tivotere kuchotsa ichi tactics ikuchitika yomangopatsa anthu ndalama, kumalemba aganyu adzitukwana anzawo m'mamediamu, adzingolankhula zinthu zoduka mutu, osachita reasoning chinthu chomveka muzifuka zomveka kuti akhale ndi zotsatira zabwino, koma kumapanga phokoso ncholinga choti akuganiza kuti MCP ingawinenso. Ndikupempheni achinyamata, komanso ndipemphe inu nonse aziphunzitsi, nonse amene mwapatsidwa mwayi yoti mukhale ma presiding officers. Ngati mukudziwa ubwino wanu, komanso mukudziwa azibale anu, ana azichemwali anu, azilongo anu ndi ena onse mene akuvutikira, dzalemekezeni mavoti a Malawi, musadzayerekeze kusintha. Ndinu ma civil servant amene munkati muone zina, ndinu aziphunzitsi amene munaononga mavoti kumangokhwacha mangopakapaka matipex, cholinga chonena kuti zinthu zilakwike tipite ku court. Inali draft, tikukudziwani. Manesi, madokotala, ogwira ntchito aziphunzitsi ndi ena nonse ogwira ntchito mboma, muda adzuka nkunena kuti muone zina. Kodi lero mutati mupange chiganizo chonena kuti MCP ipitilize kulamula, mukhala kuti mukufuna chani? 5 years mafuta akusowa mdziko muno, 5 years fertilizer kukagulidwa butcher ndi ku pharmacy, 5 years mankhwala akusowa mzipatala, 5 years sugar kufika pa 6,000 7,000, 5 years mapasipoti osapezeka.
zitchuleni zinazo nzoti kuzitchula maadimaki kutsekedwa. Ndiye ndi mawawa ndimalize chonchi. Pamene tikupanga chiganizo chovota akuluakulu, tiyeni tivotere DPP ndi zipani zotsutsa zimene zipange mgwirizano. Osavota ngati a DPP sapanga mgwirizano ndi anzawo, kuli bwino osavoteranso. Ife tikufuna kuti pakhale boma la mgwirizano, koma otsogolera akhale a DPP-wo, akhale Profesa Arthur Peter Mutharika. Chifukwa chiyani? Ndi wamkulu koma ndi oganiza, okonda mtendere, oopa Mulungu, olola kuti chinthu chinchitikire ndi kusiyira Mulungu kuti Ambuye ngati imene adachitira Yesu Khristu nena kuti Ambuye kufuna kwanu kuchitidwe osati kufuna kwanga. Mphamvu za umunthu zitampeza. Choncho Profesa Arthur Peter Mutharika adaonetsa dziko lino kunena kuti ndi odekha, kunena kuti iyeyo ndi wamasomphenya, ndipo tinene pano kunena kuti kulephera kwa munthu zoonadi, munthu amene satha kuyamikira zabwino zimene anzake akuchita amakhala opanda nzeru. Taonera pa achakwera. Nthawi zonse akapita ku parliament amanena kuti a Profesa Arthur Peter Mutharika palibe cha nzeru chimawachita. Ananena kuti ndikufuna Lilongwe ikhale ngati Singapore misewu. Ndikuyamba interchange. Kuchokera pa interchange siya misewu ikulumikizana pakasana. Sei bridge ya Lilongwe lero akupanga chibridge chapamwamba. Zonse zichani ntchito tu za Profesa Arthur Peter Mutharika ndi chipani chawo cha DPP. Ndipo amene analankhula za Singapore simalemu bingu, analankhula za Singapore ndi Profesa Arthur Peter Mutharika ndi chipani chawo cha DPP. Madzi kumpoto, kunkhata Bay, kunzimba, kaya ndi kukaronga, kaya ndi kurumpi, kuchitipa, madzi project ndi yawo. Madzi ochokera kusalima kupita ku Lilongwe, project ya Profesa Arthur Peter Mutharika. Zitchuleni zitukuko. Pali chifukwa ndithu chokwanira. Komanso tinene kuti Mai Joyce Banda timuyamikire. Mai Joyce Banda 100 days imene imatha, mafuta amene anali atachitidwa create ndi wina wake. Kulephereka kwa doko la ku Mozambiki, ena akatapita kanena kumene kuchifukwa cha ubale umene unalipo. Doko nkuoneka ngati yopanda ntchito. Zonse zija adaziyesetsa kupanga. Mai Joyce Banda atabwera, mafuta anapezeka. Mu 100 days imene wanakhala mu office. Mu 100 days Forex inapezeka mdziko muno. Mwana mkazi bambo. Mu 2 years imene anakhala akulamula ngati president, anamanga manyumba posepose, manyumba osakupitiriza kumanga. Tikantenga Mai Joyce Banda pa 2 years, achita zinthu zamphamvu, anachita zinthu zamphamvu. Kugawa ng'ombe, kugawa mbuzi, kupereka njinga za moto, zakabaza zimene mukuziona lero anthu akubandula ndi njinga za moto. Anayambitsa imene zanapereka appetite imene ya njinga za moto. Anali Mai Joyce Banda, munthu amayi. Amayi ulemu wanu. Choncho tikudziwa kunena kuti titatenga amayi, kuatenga Chilima, kuatenga mzimu wa useni ntendera Chilima, mzimu wanu useni ntendere. Nkamwa mwanga siningapande kutchulani chifukwa ngakhale mwamwalira koma mphamvu za inu, kufuna kwa inu, kufunira dziko la Malawi kudakalipo. Ndikunena kuti kuatenga Akabambe, kuatenga Enoch Chihana, ndikupanga seti yabwino, kuyika boma. Boma liyenda bwino. Ndikupempheni kunena kuti pamene tikusinkhasinkha mukusayinirana za mgwirizano, awa asiyeni kunja aende ndi MCP awa. Koma iniyo mgwirizano wanu ukhale mcholinga chofuna ubwino wa dziko la Malawi, ubwino wa anthu a dziko la Malawi. Kuti tikatero titukule dziko lathu. Ndi mawawa Malawi anzanga, zimene mupangane ku mgwirizano wanu mudzazitsatire. Musachite zimene MCP yapanga. MCP ndi khalidwe lake. Atalowa mboma Kamuzu 4 years achakwamba anamangidwa zaka 27. Mene achakwamba amatuluka nkuti MCP ndi 31 years. Kutanthauza kuti ndi system yawo. Atalowa Chakwera mboma, Achilima anangokhala nawo pang'ono ndikuwapatsa mulandu 4 years.
akhala achilima akuvutika. Chaka cha 4 chomwecho achilima kulowa m'manda, asidikimiya kulowa m'manda. Izi tikulankhula pofuna kuti mungoonapo, mungotha kuwunikira zina zake, kunena kuti moyo uno tidziphunzira zinthu zikamachitika, ndipo tidzidziwa kuti zinthu zimachitika nzifukwa, ndipo mbiri history imadzibwereza yokha. Ndi mawu amalawi anzanga, tiyeni mgwirizano umene muchite pano ukhale opulumutsa dziko, osati oti mudzapusitsane. Koma ineni inu umboni kunena kuti mgwirizano wakatsogolera Profesa Arthur Peter Mutharika ndi chipani chake cha DPP nimusayinirana tonse tiyichitira umboni Amalawi, idzakhala yoti ngati mgwirizano udzathe pompo ukadzangotha boma soli kuthera pompo chisankho tipitenso mwachangu. Mgwirizano wake muchite umenewu. Ndi mawu Amalawi anzanga, tiyeni tikonzekere ifeyo ovota, tipange ziganizo zabwino. Ma MP onse amene adavotera 67 billion kuwapatsa achakwera kuti adzipitiriza kugawa kupereka kwa achinyamata, kwa mafumu ndi ena onse, pamene dziko mankhwala mzipatala mulibe, pamene njala pano yagonera. Osapatsanso mavoti ayi, osadzapatsa mavoti ndi anthu opanda ntchito. Usiku wabwino, zikomo.